Allinchamusas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kasankichis llaqtamasis runamasis no walejlla kasani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay canal Bomba Gilas nisqata imarayku paykuna wicharichimusku askha mosoq videosta chaymanta wicharichimusani uchkitaman uchika imaynatachus wakin takiy runasmantapis kikin mosoq videosman wicharichimusani uchkitaman uchika chaqrurispa qankuna qhawarikunaykichispaq. Chayman hinan kunan qhawarisun kay takiy runas Nitran Bautista por Didago por Jeffy Bautista por Blaise nin despedida nin qhichwapi kanman kacharpariy nin chayta qhawarikusun chantapis qankuna yachankichikña kay Bomba Gilas chay canalpiqa tantarikunku askha takiy runas mayk'ajchus paykuna kay llank'ayninkuwan yanapakunku chayman hina kay canalpi askha takiy runas tukuy laya generospi takirimunku qhichwapi españolpi chayman hina kay paykuna llank'ayninkuwan ñawpaqman ririshanku. Kunan parlarisaq castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo el canal Bomba Gilas porque ellos han subido varios vídeos nuevos de los cuales voy trayendo poquito a poco, intercalando con los vídeos nuevos de otros artistas. Es importante que ustedes entiendan que no puedo subir todos los vídeos nuevos de golpe. Cada día un vídeo para que ustedes también vayan conociendo a la variedad de artistas de diferentes países. Este canal es de Ecuador, ya hace mucho tiempo voy reaccionando sus canciones. Es un grupo donde de artistas, mejor dicho, es un grupo de artistas donde ellos se apoyan mutuamente con su trabajo y van saliendo adelante en este canal. Los artistas que van a cantar en este vídeo son Nitran Bautista, Didago, por Jeffy Bautista, por Blaze, Despedida. En quechua sería Cacharpari o Cacharpaya. Eso es lo que vamos a escuchar y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentarles. Así también todos ustedes lo que entiendan o sientan con respecto a la canción o si saben del canal Bombas Gilas, comenten en la caja de comentarios. Noqa nini llaqtamasis imatachus yachankichis kay takiy runasmanta ichapis riqsinkichis ichapis mana. Chayman hina qillqarimuychis chaskita chantapis uyariychis kay takiy despedida nin kacharpariy nin chayta qhawarikusun chayman hina ichapis qankuna tukuy yachasqaykichista qillqarimunkichisman ñawrinaypaq kunan qallarina qhawayta chantapis mañariyman tukuy kay runamasinchista kay Ecuadormanta uyarimusanku paykuna ichapis tinkunqanku kay videowan paykuna rinankupaq yanaparimunankupaq kay canalpi uyarimunankupaq chay takiy runas chayman hina astawan ñawpaqman rinanku kay takiy runas kunan qallarina qhawayta. Del Valle pa'l mundo. Despedida, Didago, Nitran y Jeffy. Jeffy Bautista. Chobi Carter. Esto es para ti. Y si tú no estás, no sé a dónde ir. Tengo una botella y brindo en tu nombre. Oh, es una canción de amor que se puede decir que es un amor de adolescentes, pero también al mismo tiempo se puede decir de aquellas personas que por primera vez se enamoran. Cuando se enamoran por primera vez y les cala tan profundo el amor, pues hacen lo que o sienten lo que dice la canción. No saben qué hacer, ni saben dónde ir, ni cómo buscar, absolutamente se vuelven nulos y al mismo tiempo su cabeza se vuelve en blanco, solamente está la mujer o el hombre a quien quiere. A ver, veremos en qué termina la canción, vamos a seguir escuchando. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runas imaynatachus takimuniman, imaynatachus uj sipas warmi uj sipas qhari munanakun recién riqsispa munayta nin. Ichapis hatun kaspa riqsinman uj munakuy Imaynatachus sonqonman chayan, chayman hina ma qonqayatinchu. Chantapis t'akanakuytawanqa ma yachanchu imatachus ruwayta. Imarayku? Warmirayku, qharirayku umanpi jap'ikun, umanpitaq t'ukurin chay warmillapi, chay qharillapi nisunman. Chayman hina mana imatapis ruway atinkuchu qhipakunku. Chay hinata takirimunku kunan uyarinallapuña. Lo acepto, está bien, esta es mi despedida. Brindo por la persona que fue el amor de mi vida. No vamos a mentirnos, tú sabes lo que sentía. Pero no te importó y le echaste sal a la herida. Quizás otra persona te da lo que no te di. Te hice tan feliz y terminé siendo infeliz. Te diría que no te pienso, pero eso es mentir. Te diría que no te extraño, pero no es así. Te doy tu libertad, lo que se te dé la gana. Mi corazón hoy sufre, pero mañana sana. Ya no quiero recibir dolor, encerrado en mi cuarto, buscando una explicación, intentando entender el porqué de tu traición. Si te daba todo y te entregué mi corazón, no quiero más mentiras. Tú me dijiste adiós, Didaco. Cante ese coro, por favor. Oh. El decir eres el amor de mi vida es una palabra muy profunda para mí. ¿Por qué les digo esto? Porque un amor de, de al decir un, eres el amor de mi vida, es cuando esa persona está contigo siempre, hasta cuando estés agarrando el bastón. Pero esta expresión se usa normalmente cuando por primera vez se enamora, cuando por primera vez llegas a conocer el amor y confundimos, ¿no? Y decimos, eres el amor de mi vida. Esta interpretación lo hacen muy bien, no digo que no, yo simplemente estoy dando mi opinión. Ellos lo que sienten, lo que les pasa, y les pasa a muchos, no solamente a hombres, sino también a mujeres, expresan. Pero lo que yo voy explicando es por qué decimos el amor de mi vida. Tienen que encontrarle un sentido. Y ese sentido para mí es cuando una persona está contigo hasta el final de tus días. Ese es el amor de mi vida que yo puedo decir para mí, ¿no? No sé si para ustedes. Pero también yo creo que cuando uno se enamora, como digo, por primera vez, todo es para siempre. Eso está claro, porque no conocemos todavía los dolores del amor. Por eso decimos eso. Y cuando conocemos, la única forma de desahogar es así como lo que están haciendo en la canción, ¿no? Es lo que están viendo en el vídeo, mejor dicho. Noqa nini llaqtamasis, munakuy kanki tukukunankama kay pacha ninman, eh? Imaynatachus paykuna t'ukunku chayman hina ninku. Noqapaq huk runa kanman munakuy tukukunankama, pichus noqawan k'usuyan hasta awichi kanapaq, pichus chay kanman noqa munakuy tukukunanpaq. Ichapis kay sipas runas recién qallarinku munakuyta, chayraykus mana yachankuchu imachus chay ni munan, eh? Chayman hina paykuna takikamunku, chayman hina imatachus kay pachapi kawsanku munakuywan, chayta hina takimunku. Tukuy runas, tukuy warmis nisunman, qharis warmis munanchis, chayman hinataq kay munakuy llakichiwanchis, kusichiwanchis. Qankuna yachanaykichis tiyan imatachus munankichis, eh? Chayman hina uyarikuspa ninkichisman, ah, ichapis kay hina kawsay kasan, ichapis mana, eh? Kunan uyarina. Si tú no estás, no sé a dónde ir. Tengo una botella y brindo en tu nombre. Te quiero ver. Y si tú no estás, no sé a dónde ir. Tengo una botella y brindo en tu nombre. Te quiero ver. Y la fusión que han hecho mariachis con, ¿cómo les puedo decir? Con un hip hop Puede ser, no sé si estoy en lo correcto, pero es muy buena, muy buena. La voz, guau. Yo creo que están pasando por ese proceso de olvidar a un amor, es por eso que cantan con ese sentimiento, porque muchos de los artistas lo que viven cantan, ya saben ustedes, mejor que yo, porque aquellas personas que escuchan mucho tiempo música saben muy bien. Y estos jóvenes, pues, yo creo que lo han vivido ya y cantan con experiencia, pero también cantan por aquellas personas que no pueden expresar ese dolor, ¿no? ¿Y qué puedo decir también? Que nosotros, tanto los padres como madres, tenemos que un poquito hablar con nuestros hijos para educarles de cierta manera, que el amor ya no utilicen como un juego, como lo están haciendo hoy en día. El amor es algo muy bonito, muy sincero, muy, es, como les puedo decir, es gratificante cuando es recíproco. Pero si no, si lo están usando como hoy en día, como un juego, puede que más adelante se quemen y estén llorando también, como estos muchachos, se puede decir. Y una manera de matar ese amor es desahogarse, pues como lo están haciendo. Eso es normal, pero tampoco se excedan. Ahí sí, ya cuando se exceden hay otro problema también. Noqa nini llaqtamasis, imaynatachus kay taki chaqrunku, kay taki mexicano hip hop kanman, imaynatachus mariachi takirinku Mexicopi kikillantataq chaqrurinku sumaq. Chay runasimi imaynatachus takimun, ay, ancha k'achitu, ancha k'achitu imarayku nanaynin kay sunquyman chamuwan. Chayman hina noqa t'ukurini. Ichapis mama hina tata hina parlarisunman wawasninchiswan. Ninanchis tiyan paykunata mana phullanankuta kay munakuywan. Ichapis phulllanqanku hinallatapuni astawan ñawpaqman llakillapuni kanqa, mana sumaq kawsayman chayanqankuchu ni sumaq munayman chayanqankuchu. Kunan qhawarinallapuni. Enséñame a olvidar como tú lo has hecho, estando con alguien más y teniéndome en tu pecho. Como te saco de mi mente, el recuerdo sigue latente. Le miento al corazón y contradigo lo que siente. Te veo y te abrazo en mis recuerdos. Por las noches te acaricio entre mis sueños. Eres ese silencio que llena mis latidos. Eres ese silencio que hace mucho ruido. Es mejor olvidarte y aceptar que te perdí. No ves que estoy muriendo, abrázame, ven aquí. Quiero sentir ese calor, como aquella vez cuando rozamos nuestros cuerpos con desnudez, encendiendo esa llama, susurrando que me ama. En las tardes de lluvia recostados en tu cama. Extraño tus besos y perderme en tu mirada. Contigo tenía todo, sin ti no tengo nada. Y si tú no estás. Ay. Y otro error que cometemos las personas, todos, todos, es poner a un altar a la mujer y al hombre a veces. Y llega un momento tan idiotizados que estamos que no nos damos cuenta ni lo que percibimos de esa persona, si realmente es amor o solamente nos están usando. Yo creo que cuando ustedes se enamoren, fíjense en sus actos de la persona, no se fijen tanto en las palabras. Porque aquellas personas que aman, cuando dicen te amo, también sus actos corresponden, no solamente es pura palabra. Ahí también se pueden dar cuenta ustedes. Y cuando ustedes sienten que no les amen, simplemente retírense, no hagan daño, no pierdan su tiempo haciendo daño. No pierdan, porque sus días, sus horas, sus años son valiosos. No invierten en algo que no va a ser para siempre. Noqa nini llaqtamasis, kay imaynatachus takimun, noqapaq tukuy ima karqa chay warmi chay qhari nisun. Wakinkuna santuta hina munanku warmita qharita. Chanta paykuna munakuspa mana rikch'arinkuchu, puñusqapis kanman hina, sunsu hina purinku qhipanta. Wakinkunataq ovejata hina haqay laduman haqay kay laduman qhatichanku runata munakuwan nispa. Uqtaq qhipankunata purinku. Mahinachu kana tiyan. Qankuna ichapis munakunkichis. Arí, mana niykichismanchu mana munakuykichis nispa. Munakuychis. Ichapis chay warmi mana kikin munasunkichis, ichapis siminmanta sumaj k'achitu parlarin, chantataj mana kikintachu ruwan, chayqa mana kusachu. Chay runaman chay warmiman t'akana kawsaykichis tiyan. Chayman jina qankuna waj kawsay mask'anaykichis, ama qhepakuychichu ni chejnikuypi ni maqanakuypi, mana pachasniykichista chaypi chinkachiychischu. Ma chay kusachu, chayllani riman, kunan qhawarina. No sé para dónde llegar, solamente pienso en ti. Y esta botella ya está vacía de tanto pensar. El que fue el amor de mi vida y ahora ya no está. Ya no está aquí, ya no está aquí, ya no está aquí. Dicen que para amar hay que entregar toda tu vida, pero jamás pensé que iba a terminar muerto. Esta canción tiene nombre y apellido. Nitra Bautista, Jeffy. Didaco. Es como les decía, ¿no? Tiene nombre y apellido. Al decir eso, pues ya sabemos que es dedicado a alguien que ha hecho mucho daño. Qué duro, qué duro. Ahí vemos los logos de las personas que quizás han participado o han apoyado a este vídeo para que se realice. Oh, yo creo que ya me han escuchado opinar tanto del amor que ustedes me gustaría que opinen en la caja de comentarios. Y como siempre voy a dejar el link de Bomba Kilas para que ustedes vayan al canal a dar me gusta, a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir escuchando la música del canal de Bomba Kilas de diversidad de artistas en diferentes géneros. Noqani nillaqta qankuna uyarishankichis kay takiy sutiyuqnin, Ichapis uj warmi sutinman manimunchu, pero warmipaj takiy. Chayman hina nini imatachus kawsakunku llakipi chayta takimunku kay runas. Chantapis qhawarisinkichis kay sutikuna lluqsimunku chaypis paykuna yanapanku kay takiy runas ruwanankupaj kay videota. Chayman hina saqallasaqtaj kay link canalninman kay Bomba Kilasta qankuna rinaykichispaj munani nispa qomunaykichispaj suscribikamunaykichispaj qhelqarimunaykichispaj chaskita hina apachinaykichispaj tukuy laya redes sociales niykichisman chayman hina yanapasun kay takiy runasta tukuy género takiykunapi uqhurimunku videosta. Kunan kay kamalla waj video kama llaqtamasis allin pacha.